Prezidente Komisaun G Parlamentár husu profesór voluntáriu sira atu labele ezije tratamentu espesiál ba sira. Liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, Prezidente Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, Armando dos Santos Lopes, husu ba eis-profesores voluntáriu sira labele ezije atu halo atendimentu emerjénsia liga ho sira-nia keixa, tanba iha asuntu prioridade barak ne'ebé komisaun presiza atende uluk. Telefone tirik no ONG, sosiedade sivíl dehan Parlamentu Nasionál Komisaun G lakon morál. Ba portavós na'in-rua ne'ebé ha'u respeita, i respeita ba imi-nia palavras rua ne'ebé imi hato'o ba Komisaun G. Komu reprezentante do povu, loos ami konsiente katak ami ba imi hotu, imi ba ami hotu. Ita hotu-hotu la'o tuir ida-idak nia konsiente no ida-idak nia rejimentu. Hanesan deputadu, ami iha rejimentu Parlamentu Nasionál. Katak segunda to'o tersa, deputadu sira iha plenária, kuarta to'o kinta, deputadu sira iha atividade fiksu iha komisaun hotu-hotu, inklui Komisaun G. Sesta-feira vizita eleitorál. Ne'e duni ha'u hakarak apela ba portavós na'in-rua atu konsiente no respeita ba rejimentu Parlamentu Nasionál ne'ebé ohin ami hato'o. Imi iha direitu atu hato'o, maibé imi mós tau imi-nia étika, labele mai derrepente i ezije ba ami atu atende imi ho emerjénsia. Presiza deputadu sira tenke hato'o tanba buat hotu tenke tuir rejimentu, i komu prezidente Komisaun G ha'u la iha direitu ha'u pesoál atu hasoru ita-boot sira tanba Komisaun G ne'e kolejiál i desizaun kolejiál. Tuir informasaun ne'ebé jornalista Timor Post asesu, portavós profesores voluntáriu hato'o ona keixa ba Komisaun G relasiona ho atuasaun PNTL ba manorin na'in 10, inklui ativista na'in-rua, bainhira halo manifestasaun hasoru Ministra Edukasaun, maibé Komisaun G rejeita sira-nia keixa. Aleinde ne'e, Parlamentu Nasionál mós ajenda ona preokupasaun profesores voluntáriu sira-nian hodi hato'o ba Prezidente Parlamentu Nasionál iha loron 13 fulan Marsu ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.